Malɛ, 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 yɛn nuɔrɛ diaal tɔnɛ, malɛ, yɛn ɛ da̱ŋ diɔk ɛ ci bän tɔnɛ. Ya, kuäär malɛ, jak yɛ kä jak kä but kɛ mal. Ya, Kuoth Nhial jak yɛ kä jak but kɛ mal. Ɣän jiacɛ rɔɔdɛ tɔ̱ɔ̱cä. Ta̱a̱ kɛ nyin pal ti go̱o̱r ni kɛ diɛ bä luäk kɛ nyin kä my live video kɛ nyin kä tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Mɛ tuɔɔk mɛ ba kä live video ni. Ti kɛ nyin pal kä la nyin kä ti ciɛ ti jɛ tuɔɔk ni pan ti diɛ luäk kɛ. Buɔ̱dɛ thi̱n go̱o̱rɛ jɛ diɛ bä luäk kɛ pal. Ta̱a̱ kɛ nyin kä ti dee bä nän kä live video guamɛ. Bat tëëkɛ mi biɛ jakä bä nyin kä council. Tëëkɛ ram mi kuŋä dhɛɛk guamɛ lɛ jalam ni jalar. Tëëkɛ ram mi cä lɛ jäk mi cä lɛ jäk kä bo̱o̱c mɛl guamɛ mi biɛ lɛ pen ɣöö. Min di bä rɛy pal kä jɛ nɛn ɛn tämɛ cɛ lɛ kath. Ɛnɔnɔ so tëëkɛ bo̱o̱c mɛl ti jakä kä tämɛ. I don't think so min di ben kä jɛ la duundä. Kanɛ ŋa̱c bä lɛ ben puɔl lo̱ min naan di ben kɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn nyin pal kä la ɣän. Nya da̱a̱ŋ ni nyɛ kuur. I hope bia guic ko ji̱n a thi̱n ti kä tɛk ma thi̱n ni jäk yɛ kä bo̱o̱c mɛli. Nya da̱a̱ŋ ni nyɛ kuur ala nath mi ci na gak ni ti family kiɛ cäŋ a jɛn gak baŋ ri wec mi ci na gak. Kä ca lar gak jɛn ni ca thuɔ̱k kä ca rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Gua ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba päl la ɣöö ca ŋa̱c ɣöö gak ca rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ ca thuɔ̱k. Ɣän ma ta̱a̱ ɛn tämɛ ma ta̱a̱ ɛ ri päm ni te diaal ɛ ti thil cuɔ̱ŋ nyɛ kuur da̱a̱ŋ mi ca kɛk. Bidio dä mëë ba rɛc kɛ jɛ pan kä jɛ bidio nyɔk ɣɔ̱k. Thilɛ ciön nyɛ kuur da̱a̱ŋ mi cä kɛk rɛydɛ. Ala kɔn ciɛ ma kɔn ci kɔn ɛ nɛy ti di̱t. Okay. So mä ŋa̱c kɛ jɛ ci na nɛy ti di̱t ɛ jɛ ruac kɛ na kä pieth boŋ ni ciaŋ ɔ. Ɛŋu ci kɔn ɛ ŋäc jɛ kɔn te ram ɛ kɛ ŋi̱i̱cdɛ mi ca ŋi̱eec kɛ jɛ, te ram ɛ kɛ ŋi̱i̱cdɛ mi ca ŋi̱eec kɛ jɛ. Okay. Mi canɛ ben jiäkni rɔɔdan ɣöö kɔn banɛ rɔɔdan ŋi̱eec, banɛ rɔɔdan ŋi̱eec ɛ gɔaa. Ɣän pan ka̱n kɛk thilɛ nyɛ kuur da̱a̱ŋ mi ciötdɛ mɛ nööŋ ma ta̱a̱ dhɛni. Ɛmɛ ta̱a̱ kɛ kɛn tuk wi̱i̱k diaal ɛ ti ɣöö kɛn kɔn mɛr gaak ta̱a̱ kä live video ni kä. Ba la bi kä live video dä la bɛn ɛ comment tin ku support ni mɛn da̱a̱n ɛ latdä. Ɛŋu lɛ kɔn rɔɔdan lɛ dɔɔn ɛ tämɛ ciɛ banɛ rɔɔdan support i̱ yɛ bɛ wä täämä dɔ̱diɛn mi wä na, mi wä wä naath wä kɛ yar. Ala cɛy-tan ɛ jɛ rɛydan ɔ, ɛ ram ɛ cɛy-tan ɛ ku dieel a ku dieel kɛ cɛy-tan ɛ la jɛn. A cɛ lɛ ɣööŋ ni lɔcdan kɔn kɛ ɣöö mɛ ta̱a̱ thilɛ ciöt nyɛ kuur da̱a̱ŋ mɛ cä kɛk. Cɛ ŋa̱c cakɛ thuɔ̱k ni wal kɔn ɛ nyɛ kuur da̱a̱ŋ thilɛ ciöt nyɛ kuur da̱a̱ŋ mɛ cä mɛr kɛk ɛ nyɔk. Pan kä jɛ mëë ruacɛ ruacɛ ba nyɔk ɣɔ̱k gat wecɛ kɔn ɛ nyɔk ɣɔ̱k ɛ tëë ci rom. Thilɛ ciöt nyɛ kuur da̱a̱ŋ mɛ cä kɛk kä live video dä nya̱a̱ da̱a̱ŋ bä ruacɛ ba di̱i̱k kɛ ɣöö ji̱n. Ci pe, ci bidio dä ciɛ wä kɛ, ciɛ wä ka̱n, ciɛ wä gɔ̱r. Ci ŋäc jiök yɛn ilɛ ɣän ɛ wuɔr. Ila diɛɛrä la ɣöö nɛnɛ cärɛ mi ɣän tekä lay wuni mɔ kä ruaadä. Okay, ci bidio dä wä gɔ̱r. Which is kä ka̱n ala ɣöö bi bidio dä biɛ wä ka̱n kä ci ruac nan kɔn ji̱. Ma ciɛ gɔ̱rä bä. I tried ɣöö bä ji̱ contact kɛ my messenger. Okay. Cä ji̱ thiec kä ŋu lut mɔ. Ci kɔn bo̱cni kɔn bä ci kɔn kɛ gua̱l la bo̱cni ti gɔw. And then cu kɔn ala moc ni kɛ duaar bä bi lɛ jiɔk, okay, kä ji̱n mi go̱o̱ri ni ɣöö nɛnɛ bi na wä kä wuni ti tekɛ cɔw. Kɛ ɣöö cikɛ wä nööŋ ŋäni tuut kɛɛw ni rɛc ɔ. Ɛnɔnɔ mi go̱o̱ri ni ɣöö nɛnɛ bi na wä kɛ wuni ti tekɛ cɔw ti tekɛ kuak ɣä. Kuɛ go̱o̱r ben tiɛw mi tekɛ kuak. Ba ku ben wä kɛɛl ɛn cä jäkä ji̱ boc ɛmɔ ci boc ni ku cikɛ delete. Ci boc ni kä duɔth thi̱n. Ŋak maar ŋu la la̱t kɛ ciɛ la̱t kɛ jɛ cuäär ma ciɛ tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn mi thuc ji̱ ɣöö ji̱n yɛn ɛ ŋak i̱ cuarɛ maar. Why? Ma ta̱a̱ thil nyɛ kuur da̱a̱ŋ mi cä mɛr ben kɛ jɛ ji̱n ɛ bä. Ci bidio dä wä ka̱n bidio dä mɛ luɔc ɛ nyɛ wä gat wä jɛ ji̱n ci wä gɔ̱a̱r thi̱n ɔ. Ɛn tɛmɛ cä duŋdä ciɛɛr ɔ ni. Duŋdä mɛn cä ciɛɛr mɛn talk about marriage. Ci wä gɔ̱a̱r wi̱i̱dɛ. Ci ŋäc jiök I hope ciɛ liŋ ma lat kɛ mɔ. Ci ji̱ jiök you not a single. Ko mɛ lat kɛ ka̱n wä marriage ni. Lat kɛ ni single ni. Ciɛ wä nyɔk kɛ kän ci wä comment thi̱n. So cä comment cä wä ɛn a thɛɛr. Ɛn tämɛ ci wä come up. Ruac jiɛ kɛ boc ma piny ni kä lo̱k ɣöö i̱ kä bi telephone bi kɔn ruac kɛ puɔn. Ɛŋu la yɛn a lo̱k ɣɔn, ŋu la yɛn ŋɔak a tuɔk ɣɔn bi yɛn a lo̱k ruac na kɛ puɔn ni, ŋu la yɛn a lot ɔ. Yɛn ɛ tɔrɛ lɛ na dɛp tɔni ji̱n nyɛ kuur ɛŋu tɔ ji̱ cam cam rɛy Facebook ni. Why? Ɛn ciɛn a go̱r gak kɛ nyɛ kuur this year ji̱n mi cɛ thɛr ram mi gak kɛ jɛ ko̱ ji̱n nyɛ kuur. Facebook mi cɛ biɛt la a go̱r i̱ bi na bä rual. A jɛn but thi̱n ɛn pan kä jɛ ti thi̱n ɛ walɛ la rɛɛd ni dun piny. I don't want to stay in your video. Kɛ ɣöö cɛ go̱r dee kɔn ruac pan kɛ ɣöö mɛ rom kɔn ɛ kua̱c jɛ kɛ ɣöö thil ciöt nyɛ kuur da̱a̱ŋ mi cä kɛk. Ɛn ruac ni kɔn ɛ nyɛ wä gat wecɛ ji̱n wä jiɛn ci Facebook rɛ ciɛ wä gɔ̱r. Ci wä gɔ̱a̱r thi̱n kɛ mɔ nhɔk mɔ. And then ci kɔn bɛ ruac kɛ Messenger ci jiök di yɛ yɔt kä ciɛ lo̱k yɔt yɛ kä ci boc ni ku cikɛ delete boc ni kä ka̱a̱ŋ kui̱du. Ɛn tɛmɛn cä duun lɛ ciɛ duun kuɛn naan ruac ni kɛ ji̱k go̱l kä ci wä gɔ̱a̱r thi̱n. Okay, cä ji̱ jiök you not a single kɛ ɣöö mɛ ruacɛ ruacɛ kɛ kuën. Okay, so ŋu kuɔlɛ wä lo̱k ɔ nyɔk mɛ kuɔlɛ wä nyɔk kɛ ruecä ɛ mal mɛ gɔaa nyam muɔ̱ɔ̱n. Kuɔlɛ wä nyɔk kɛ ruec kɛ Messenger kä ji̱ lo̱k kä puɔnä bɛ kɔn kulɛ lat kɛ di kä la delete la nyin kua delete ɛn tɛ ci wä no̱o̱ni ɣöö i̱ ji̱n ca lar la na tueethä. I̱ ciɛŋä la na tueethä ɛn nyɛ kuur i̱ ji̱n nyɛ läpä la na tueethä. No̱o̱ni ɛ ram ɛ ci wä jiök ɔ nyɛ kuur i̱ ci nyɛ läpä jɛ lar ɣöö la nyɛ kuur la na tueethä wä no̱o̱ni jɛ. Ruacni guɛrɛ ti tɔ̱ɔ̱n cieŋ ɛ go̱r bä loc thi̱n. Nɛy dee la yɛ nööŋ guɛrɛ yɛn ji̱ guɛrɛ cä yɛ jiɔkni wal ji̱ guɛrɛ ilɛ bɛ ka nööŋ. Ji̱n yɛ ku da̱a̱ŋ ji̱n ci rɔɔdu a päl piny ci pi̱i̱ ci ja go̱o̱ri. Wa̱a̱ mɛ te kɔn ɛ kɛ 2 week ɛ ti la ben ji̱n kä la bi do̱ri bi kɔmɛn ɛ gɔaa bä puak ni ji̱. Ɛŋu can kulɛ röm ɔ mɛn kulɛ a ko̱r kä kɔn ɛ go̱o̱r ɔ ban gaak. Dee boc mɛli jiök ɛ ji̱ kä käp puɔ̱n na bi kɔn ɛ lat bi kɔn ɛ lat lɔcdan lo̱k jɛ cɛ ji̱ jiök bä lɛ ni lɛ go̱o̱r ben tiɛw mi tɛɛ kuak mi yɛ duŋ kä ɣöö ci na bi wä kuɛn ɛ nɛy ti tɛɛ kuak. Ka̱n thi̱n ɛ boc ni kä ci boc ni ku delete. Ɛŋu na lät cuɛɛr ɛmɔ. Gak mi ci na gak ci na gak bɛ wä. Raan mi ci ben kä duundɛ that mean ma ci gakdɛ ciɛ päl kɛ ɣöö ji̱n ɛ bä kä video dä ka̱n cɔɔl. And then ci nyin kä diaal cikɛ cu päl. Ci ji̱ welcome to my video ku comment thi̱n. And then we make the joke there. That mean you come to my video and then ci gak ciɛ päl. And then thilɛ video du mi lɛ ala wa thi̱n bä tuur. Mɛ kunyɛ ɣɔk te lak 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 ɛ nath ɔ ji̱ raa gɔ̱ thaak duŋ nyɛ ɣɔk ɛ thil ram loc ji̱. Ɛŋu ku ji̱ lɛ rom kä ɛ nyɔk? Why? Ɛn mɛ ba kä lac cien bä kä lac kɛ nyɛkuur. Ban nyɛkuur ja thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ nöŋ ɛ information ni ti jiäk ti lo̱k ɛ ɣöö kä bi puɔ̱n ɛ ji̱n nyɛkuur ji̱n ɛ wi̱i̱ mɛ sɛn ni message ni ku. Ci kɔn kɛ lat pan ci kui̱du delete. Ci wi̱i̱ kä mi deth kɛ thi̱n nyɔk ɛ tämɛ. Ram ɛ ci wä nyɔk ɛ nöŋ information ni mɔ nyɛ lɛp ɛ wee ca na tueth mi ka̱n mi cä na tueth mi ci na tueth mi wal. Ɛŋu bi yɛ bɛ lat cɔt ɛnɛmɛ kä can kulɛ gaak ni too many time. Ɛŋu ken yɛ mɛn nyal ɛmɔ mi ɛ ram mi pay wä mi ji̱ di̱t mi ci wä jiök nyɛkuur na tueth ma just go ahead for it, bring it. Ɛn cien gak cien ɛ go̱r na mi cia thil nyinkun lät yɛn kä gɔr ɛ rɔ̱dun ti kɔ̱kiɛn ti bia lat ci lätkun bia pa̱ny nath bi yɛn ɛ but kä live video ni ɛ kuänh nath ciɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ thil nyɛkuur da̱ŋ mi yɛ kɛk ma ta̱a̱ la luk dɔ̱ yɛ duŋdɛ poth bi wä wä thi̱n biɛ wä gɔr ɛŋu te ji̱ kɔɔr man ti tel thärkiɛn kuän ɛ liɛl wi̱i̱ ŋu cɛ nyuur ɛ nyɛkuur da̱ŋ ŋu la yɛn go̱r ɛ banɛ kuëth ɔ. Tëë nyɛkuur da̱ŋ mi yɛ kɛk ma gak kɔn ɛ nyɔk ɛ gat wä ji̱n ŋu la ti kam nath ɔ. Jiök ji̱ kä puɔn lo̱k kä puɔn kä ti kä live video ni lak na kä kuäth yɛ kɛ boc mɛ ɛŋu dee ji̱ kulɛ lɛl di. Kä thilɛ mi cä lat kɛ ji̱ thilɛ ciöt nyɛkuur mi cä kɛk. Ɛŋu lot ɛmɔ nyɛkuur ɛŋu go̱o̱r mɔ din kɛ ɣöö ji̱n boc ni ku kukɛ delete. Ɛn tämɛ ci lɛ wä ɣöö mi ca wee nyɛkuur na tueth yiɛth mi kin na tueth ɛŋu bi ben gak ɔ. Ci na tueth dhatu. Ci na tueth. Ci na tueth. Guɛr wä no̱o̱ni ɛ ram ci wä jiök ɛ nyɛ lɛ bɛ lar in na tueth wä no̱o̱ni. Ɛn cɛ jiök ɛn thɛ ruacni guɛr ti nyaŋ kä dok kɛ ci kɔn gak mɛ ken yɛ lar ɛn wal ca lar ci nyɛ lɛ bɛ yɛ lar ca lar a tueth nyɛkuur. Mɛ ken yɛ lar ɛn wal mi ji̱ dit mi pay bɛ raar. A di ran ni jɛ nam kɔn lam na puɔ̱nyni. Raan mi ci ben kä raan a cia ruac yɛ raan. That mean ci nyin kɛ päl kɔn cia maar cueerä maar cueerä cia gɔaa ŋun na maar cueerä mɔ. Ci ben kä live video rɛ ci comment ci welcome thi̱n free. Thilɛ mi cä lo̱k thi̱n. Ciɛ loc ni kä ruac ni kä rɛw ciɛ kɔn lät kä mëëdan ëë bi pi̱th bɛ lat kä live video dä. Ci rɔɔd wä nyɔk ɛ jiɛn ni ji̱n ci min ɣöö nɛnɛ ci nɛy baar kɔn ɛ nyɛlɛ bi kä ŋun a kɔn ɛ ben ɛ lɛl kä duun ɛmɔ. Ɣän ba kɛ duundä mi dɔ̱diɛn ɛn ba kɛ nyin kä dee ba ben thöm ni rɔ puɔ̱n ni palä dee ben palä ɣän. But ci nyɛkuur cɛ bet kä ma thi nyet kä. Kä la ɣä jɛ kä ti wee delete kä lo̱ ɣä ruac nɛy kɛ puɔ̱n. Nyɛkuur ruac ni ji̱. Dier wä jiɔk na wa video ni ku guic video ni ku lätdi ni kɛ ŋä. Man wec muɔ̱ɔ̱n ti diaal dee ko̱rikiɛn dee wä tɛr. Thilɛ kɛ thuk. Ma kä wä ji̱ la rɔɔdu a pur kɛ duŋ ram mi dɔ̱diɛn mi ci ma duŋ dɔ̱diɛn ji̱ nyɛkuur thar ŋu ji̱ diɛl nyuur ŋä dhɛlu. Kä thɛm mi go̱o̱r rɛy business ni cɛ ji̱ jiɔk wär go̱o̱r yɛ ŋä gut ben tiɛɛk wä tekɛ lat ɛ bä wä ka̱n. Ɛŋu kä ci kɔn a cu lat ɛ la jiök pan kɛ ma thiec ni ci nyin kuɔ delete cɛ nyin kä wä duŋ tekɛ thi̱n. Mɛ lɛl ilɛ wä ri̱ŋ ɔ wa lɛl ɛŋu lɛl wä no̱o̱ŋ kä ɔmɔ lɛl ilɛ ben kueth kɛ bo̱o̱c ma thiec ni kä lo̱k ɣöö kä bi puɔn puɔr wat. Ɛ kä bi wee ji̱ leader mi bi na ben ŋi̱eec leader mi cuɛr. Leader mi cuɛr. Di na ben ŋi̱eec cuɛrä. Ciɛ go̱r ba ŋäc ɣöö yɛn ɛ ŋak maar yɛn. Puɔr wat kä mɛ lɛ ka nɛn kɛ tɛk ma thiec ni kumä kä telephone ni nath. Cɛn ɛ go̱r bä ka ji̱ nyɛkuur luɔc jɔk ɛ guɛɛrkun yɛn ji̱ guɛɛr ɛ dee guɛɛr ɛ nööŋ tɔ̱nä. Guɛɛr nɔ̱ɔ̱n yɛn ram ɛ ci jɔk ɛ nyɛkuur na tueth. Wa kɔth tueth yɛn na yɛn ɛ tueth kɛ nath ɔ yɔr ca lar. Guɛɛr nɔ̱ɔ̱n yɛn gua̱nɛ. Guɛɛr nɔ̱ɔ̱n yɛn. Ɛŋu kan lar ɔ ciɛ tueth mɛ wa jiɔŋni nath ɔ nyɛkuur na tueth ɛŋu kan lar ɔ ciɛ tueth. Cɛ ma ŋu cia pa̱ny nath cop inɛnɛ. Na ci thärkiɛn ci kɛn nyuur kä kɛn ti thärkiɛn ŋä cɔw kä ba na wi̱n na ben bak mɛ gak nɛy pan ŋä yɛ gak nɛn kɔn nɛ nyɛ ko̱o̱r nyɛ ŋa̱r nyɛ ɣɔk nyɛ cal nyɛ ŋu. Nyɛ ko̱o̱r gat wec kal cal nyɛ ŋu. Nɛ di ana cuɛl a dam dam nɛ nɛ kɛ lac video nɛ nɛ di thil lac mi dɔ̱diɛn dee kuoth nak ni kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kɛ jiɛn dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ luar. Ti muɔc jɛ na kɛ ruac ni bi wee ti kɛ business ni ku ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r ni luäk kɛ bi na te ciöm ciöm ni mäni dit. Cɛr na kɛ boŋ ni ti mac yiër. Ŋäthkɛn. Puɔ̱ny la video ɛn cin a go̱r bä luny thi̱n ɛn cin lɛn a wa ŋuaŋ that way sometime lɔn ka delete because tëëkɛ ni ti kɔɔrä ti ca go̱r ɣän puɔ̱nydä bä kueth kɛ na kä la video kä la na ben kueth kɛ la video ni. Ciaŋ ci na cuc a jiäk mɛ ciɛ ma mani can jiɔk ti te di ti teni. Ma rɔ̱ŋ cu nɛn cu jiäk ni gua̱din. Mani thil la ciɛ ma bä jiäk na thi̱n. Bi wee ɣɔth i̱ duŋ ran ɣɔth ran. Kuäth raan kɛ messenger. Ci kuäth raan kɛ video bi wee cɔl raan lat yɛn duɔ̱ɔ̱r. Ci raan duŋdu käp kä kui̱c mɛn gaak yɛn ɛ yɛ raan kä nɛy ti tëë di̱t tɔ̱tɔ̱ ca jɛ cak di Kuoth. Beautiful. Nhiam cɔm ni ji̱ pan kɛ tɛŋ ma thi̱n i̱ ɣöö ti̱ti̱. That how the people la kɛn curse la kɛn a duan kɛ jɛ. Ji̱n mi ti kuar i̱ nath la ɣöö la lɔcdu nath la jiäk kɛ ji̱ ji̱ ram ɛmɔ. You get the curse already. 'Cause you hurt the people feeling. Lat ɛ yɛ ji̱ kɛ ma thi̱n ni. Tɛŋ ni kɔn ŋa̱t ku ruac ni kɔn kɛ bo̱o̱cni. They look ɣöö käp i̱ puɔ̱nydä. Kä thilɛ mi ci naŋ kä gakda kɔn ɛ nyɔk ɣɔk ji̱n wä video rɔ gɔ̱rɔ. Mi nan ci rɔ wä nyɔk ɛ jiɛn ci dun ɛmɛ yɛ ciɛɛr ci wä nyɔk ɛ gɔ̱a̱r. Cɛ yɛ wä ci wä loc bɔ ciɛ ji̱n marriage ji̱n single ciɛ ji̱n single. Simple. Kun ɔ ben ka nyɔk wi̱i̱ ɣɔn kɔrɔ ca wä lar i̱ ci ŋäc kun a tuɔth for what reason? Wä nɔn ni ram a ciɛ yɛ ma di sorry go̱rɔ ci welcome. No problem. Thilɛ riɛk, thilɛ riɛk, my sister, ɛn yɛ ko̱r. Ah, yes. Ɛ lɔcdi kɔc, ɛ lɔcdi kɔc. Okay. Yɛ kɔn nya yɛ nya cikɛ dɛr ɛn ba kɛ nyin kä ti ba bä rɔ puɔn kɛ nak kɛ kɛ tuun a dɛr liɛm guamɛ. Tuun ni ka wi̱i̱ boŋ ni go̱r na ba bä rɔ puɔn guamɛ ba dɛr liɛm loŋ kɛ Facebook. Kuakɛ mi jakɛ na bo̱ny mɛ li ji̱ cin kucɛ mɛ kɛ tuun yɛn kucɛ mɛ kä ni ti ti ca ɣä yɛr kɔr mɔ cɛy-tan. Ŋa̱thkɛn. It's okay. It's okay. Cɛy-tan dap kɛ jɛ kɛ ɣä juɔth kɛ jɛ piny wi̱i̱ muɔ̱n kɛ kui̱dɛ kɛ naath. Ɣöö bä ben tekɛ ri wi̱i̱ muɔ̱n kɛ naath. Then päl lɔcdu piny, päl lɔcdu piny. Man diaal diɛn kä control. Tɛn la nyɛ kɛ thok. It's okay. Kä mani tëë dee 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 mani dee kɛ te wi̱i̱ naath. You good, you good. It's okay. It's okay. It's okay, it's okay. Ala ɣöö nyɛ la bä päl lɔcdi piny, päl lɔcdi piny. Ala ɣöö na ala wa buɔt kɛ piny jɔ nyɛ ni ti ŋuan kɛn nyal kɛn wa wi̱i̱ jɔ cɛ pɛn kä la video ko lɔcdɛ la thɔŋ nyɛ lɛŋ lɛŋ tɔn cieŋ ka luɔŋ. We are with di di näk. Ci na kuɛ bä yi näk. A jɛn a ni nɛn tɛn ci lɔcdi. Thilɛ mɛ naŋ dɔ̱diɛn thi̱n, thilɛ mɛ naŋ thi̱n. Ci lɔcdi kac nhial a jɛn kuaci lɛ request kɛ jɛ mɔ. Nia kɛ bo̱ny mɛ li bɛ nyin kɛ delete bä jiök kä ji̱n cɔl canɛ lat kɛ puɔn ko thilɛ mi ci ɛ naŋ kä duundɛ kɔn ɛ nyɔk ɛ gar wä cɛ video rɛ wä ka̱n bä cɛ gɔr cɛ thiec ŋu lot mɔ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn i̱ ji̱n puɔ̱nydu la diɛɛr ilɔŋ kä ciɛ ji̱n tekä la iwuni mɔni. Of course. Ɛn ni raan tëë kä la iwuni mi lar kɛ jɛ ɛn ɛmɛ is wrong, is wrong. Ku lɔcdu kuec pal piny gaat kan thi̱n malkɛ. Nyin ka thi̱n malkɛn. Okay, okay. Hello. A lɔcdu a kɔc, a kɔc. Ciɛ ma yɛn bum yɛn lɔŋ, I salute you guys. Ala ci lɔcdu bum yɛn kɔc kɔn gaŋ nɛ kɛ ji̱ taam ni ji̱ kuan ni ji̱ kueeri diaal ji̱ tekɛ rikiɛn. Gaŋ nɛ kɛ kɛ kɔn nɛ ti thil inɛ ji̱ kɛl mi ta puɔ̱nyda gaŋ nɛ ji̱ taam ni kɛn a kuaŋ. Puɔ̱ny ca kä ruɔɔdɛ ti ma ni kuän kɛn a piu. Nyɛ lɛ bä yɛ, nyɛ lɛ bä, cia luäŋ, you guys are strong women. Cia luäŋ. Mari kua kɛn mi cu bɛc di cia mari. Ɛn wee cia yɛ lɔcdä ŋueth mi wal mi takɛ ta̱a̱ dun mɔ yɛn, you guys are very strong. Nya ma dee na rɔ ji̱ mi kɛn nɛ dee ji̱ kiɛn mɛn a kueth ni ni you guys dee na rɔ ji̱ mi thin. A jɛn gɔaa, gɔaa, gɔaa. You guys really are very strong, but cu jɛ lɔn kɔn mɛ nɛn riɛk a di̱i̱t a cua nöŋ mɛ dee liɛm kɔɔr a wi̱i̱ muɔ̱n mɛ. Yeah. Nya mar kuën mi ci waŋ rɔ rɛc jɛ la ti diaal. Yeah. Kuën kɔn tëë kɔn jɔɔc jɛ wä bi na bä dee liɛm jɛ ni tɛt ni thurɛ ni kä piny nakä ni thurɛ ni kä thɔŋ mi kä göök. Ta̱a̱ kɛ riɛk ci kui̱r kɛ ŋä cɛ nɛy ti cuac kɔɔrä ji̱ cien ni kiɛn cɛ kä nyɔk cuac kɔɔrä kucɛ mɛ rual kä na everywhere. Kä mi ciɛ ram mi kun an ba kɛ la video dɔ kɛ dun an tɛm mi dee bä lan yɛ ciɛ guɛk mi jek ni kä boc mɛ li kä lo̱k kä puɔnä dee kuɔth kä ŋɔak. Kä lo̱k kä puɔnä. It's okay, it's okay. Ŋu cikɛ päl, just ignore them, okay? Kä ciɛ ma bä kɛ kuc ignore ran kuoth kɛ la kä kuoth kɛ ma thinyɛ di kä jiɔk jɛ kä puɔn ciɛ ma kä thilɛ mi ci nɛy rom. It's okay, it's okay. Koŋɛ jɛ ɣöö nɛ bi lɔcdu jiɛk like that dɔ̱ŋ jɛn, but just slow down. Take care of yourself. Yɛn ti kɛ gaat. Kɛn kualɛ lat a te ti kɛn kula lam ni tɔkɔ kɛn kualɛ lat a wä mi lɔ lɔcdan a jiɛk mi guic yɛn ti mɛ cɛn kä riɛk raan jek bi riɛk raan jek tomorrow ciɛ mari wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ. Thiec ni Kuoth Nhial dɔɔr diaal tɛ dɔŋ cɛy tɛn kɛ thilɛ dɔɔr mi kä ci cɛy tɛn bä päl wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ. It's okay, it's okay. An tiɛ ciɛ ŋa̱c ti wut wi̱i̱ muɔ̱n ɛgɔa. Nyɛ lɛ bä a jɛn kulɛ guic society dan ɔ te wee jiɛk, you know. Wee jiɛk, yeah, because thin a kɛ lam people they hurt themselves. We are hiding each other all the time, all the time. Ku jɛ ran bi wee kun rɔɔdu duel wä ram ni cieŋ a cieŋ a pua̱t ni cieŋ wä thin te lɔ muaŋ dhɔr mɛ jɛ la ta̱th thin 24/7 la nɛn a kɛ la video ko cɛ bɛ rɛc. Nyɛr kɛ ɣän rɛy duel ram mi cieŋ ni duɔr nyuɔn rɛy duel ni ta̱a̱ kɛ tɛr kä mi ca ɣöök kɔrɛ wun mi ca ka̱mä kɛ kuɛn mi kua̱c a luɔt mi kuɛn cɛy tɛn mi kuäärä kɛ duundɛ. Ɛ kɛn kuɛn cɛy tɛn dee kɔn ɛ ya kɔn la̱th thin ni. Ɛ kɛn kuɛn kɔn ɛ jiɛk dee kɔn. Sorry nya lɔŋ ti cɛ bɛc bɛc kɔn ta̱a̱ kɛ nyin kä ti ŋuath ɛ duel ɛ gua̱a̱mɛ ciɛ ma wakä mi kuoth ɔ kɛ ma thi̱n jɛ di kuoth ɔ ŋä nhial thoŋ mi kä ci na puɔn ɛ käp kä kuoth di mi rom kä naath. Waŋä kap guɛɛr kuec gua̱diɛn ya lar in yɛ lɛpä na tuɔth mi kan na tuɔth ŋu gor rɔl kɛ nath. Kä kan wä lat kä media ya na tuɔth. Guɛɛr tɔn ci gal gor kuacä kɛ nɛy la jäl kɛ puɔn tɔn. It's okay. Gat duɔn mi cä dɔk ben kä live. That's it. Nyama lɔcdɛ ku kɔc. Na cikɛ lɛp kɛ na kɛ gaat tekɛ gaat nyɛ ku da̱a̱ŋ cä lat ɛ yɛ jiɔ nyɛ ku da̱a̱ŋ kɛ message pan. Ja thi̱n ɛ message dee yɛ nyin kɛ delete. Cä jiɔ nyɛ ku cɛ wee lat ɛ wee nɛnɛ ca nɛy di thil cɔw ca nɛy di thil kuak ca dee kuɛn yɛ ku jiɔ kɛ len yɛ lɛ go̱o̱r ben tiɛw mi tekɛ kuak. Ba lɛ wä kuɛn mi yɛ duŋ kä wee wa cɔw di thil kuak kuɛn. Ɛŋu di cɛ dueer kɛ kuk na raan bä dee kulɛ ruɔc ji̱ kä raan kuk rɔŋ kä kuac mɛn go̱o̱r ɛ bä la̱rɛ. Ji̱n nyɛ kur ciɛ dämandan dee kɔn päl kä kɛ jɛn. Nya nyɛ kur nya na cuɛl ɛlɔ̱ŋ na thɛrɛ mɛ yɛ cuɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ciek dämandan. Ɛ ji̱n ŋa? Lɔcdɛ kɔc, lɔcdɛ kɔc. Na jɛn ɛ lar yɛ cä jɛ nyɛ kur ɛ kɔn diaal ti banɛ kä ba̱ny piny. Ric man dɛŋ dan banɛ wä rom thi̱n dee wec kɛ diaal ti pa̱a̱n nɛ jɔkdiɛn, please guy. Raan ci ya go̱o̱r bä ji̱n bi rom kɛ wat ku yäŋ ni ɛ ko̱r mi la ka tɛɛr kɛ dee wec dhɔt mi te gat nyal thi̱n ci na wä thi̱n. Gat nyal bä cɛ rom kɛ cieŋ gua̱n kä cɛ rom kɛ cieŋ närä dee na ruac gueny. Ca go̱o̱r bi na maar ca go̱o̱r bi mar ba kä wä yar. Kɛ ba raan wä nɛ gua̱a̱m ɔ run ba raan wä nɛ gua̱a̱m ɛ cɛ gɔaa. Bi na kun a dɔm mi dɔ̱diɛn bɛ kun a gɔaa di nyɔk wä gat wä lɛl la nyɔk wä gat wä lɛl mar nɛ dha̱a̱t wä nɛ nyɔk wä gat wä lɛl thia̱ŋ nɛ kɛ kui̱ dɔ̱diɛn mɛn. Cu diɛɛr. Nyɛ yaŋ jam thi̱n thɔŋ mi lɔ. Thilɛ, thilɛ. Nyɛ yaŋ jam lakä diɛn kucä mi kɛn gaa jiök ɔ nyɛ ku da̱ŋ gua̱a̱ lakä gaa jiök thi̱n yɛn gua̱a̱ la tëë thi̱n. Ɛ lɔcdɛ kɔc ɛ ŋa̱ kɛ nyiŋ. Wow, cikɛ nyiŋ, ɛ nyiŋ kä cikɛ jiɛn ku rɛw anaŋ ɛ gua̱ndiɛn kɛ nyiŋ nɛni ti kɔ̱kiɛn di la duel bä da̱ŋ ɛ di go̱r kɛ gaat kä. Ɛ lɔcdɛ kɔc, ɛ lɔcdɛ kɔc. Ciek dämandan ɛ thil guic bä. Kɔn diaal kɔn ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ciɛ kaŋ jɛ nɔni, ciɛ nɛn ɛ da̱ŋ. We love you, nyam. Go no bi lɔcdu bɛ ben kɔc, lɔcdu a kɔc. Thank you, nyam. An cɛ an thank you, ciɛ mari yɛ lɔŋ a pal. Mun ŋa̱t kɛn cɛ kɛ thur ni ya bä tɛt piny thɔŋ mi wut mi yal dee liɛm yɛr nyin kɛ guamɛ kɛn ɛn bakɛ kɛ guamɛ ci nyɛ ku daŋ nhɔk cɛ dee liɛm cɛ ku dee wä tɛt piny kɔ cɛ nyɛ ku ri tueth kɔrɔ nyɔk. Ɛ ya cɛ bi tueth ji̱n mi ci ŋa̱c duɔr ɛn cɛ tɛn la guan wä mi kɛ ran ŋa̱c. Cɛ tɛn kɔn diaal riɔk kɔn kä pen kɔn na ti bi kɔn rɔ liŋ kɛ kä pen kɛn. Ya kä kuɛl ɛ guɛc ɛn jɛn ɛ kɔn la lat ɛ ɣöö ma̱c kä cɛ dɔr lɔcdiɛn kuöth ciɛ ma kɔn ɛ diaal cikɛ wä cɔt tëëkɛ ji̱ cɔw duel ŋot ɛ thil i̱ riɛk kɔn ni ma cɛ duar kɔn nath ɛ nyɛ kur ɛ ɣöö wut cɛ jiɛn cɛ duay mɛ dɔ̱diɛn wä da̱p gaat. Cu lɛ ruac kɛ nyɛ kur just pɛlɛ. Ɛ ciek dämandan man gan. Ciɛ ma guay ma ku yɛn la ben luäk ciɛ ma kä ciek cɛ duar kɔrɔ kɛ cɛ tɛn ba ku la lɛ lɛ di kä ciek ba go̱r ben ruac kɛ ma thi̱n jer. Cɛ nhɔk ruac ni kuël kuël te mi jakä ji̱ te kuël kɛ te ma thi̱n jer nyɛ kor yaŋ ni ji̱n ci dee niɛn. Ciek de kä jɛn ŋu la liŋ kɛ ma bi ŋi̱c kɛ ɣöö ciek kɛn. Kä lek ɣöö raan bä kɛ maar ɛn tämɛ bɛ ŋɔ̱ɔ̱t tuɔ̱k mi jiɛk kɛ ɣöö pan ŋäc ɛ 2 week ɛ la̱t kɛ birthday te nɛy kɛ birthday kɛɛl kɔn ɛ nyɛ kuut da̱a̱ŋ te mi ci nɛy rom ɛn mi te nɛy rɛy kam ɛn ɛmɛ. Nɔmɔ jiäk ɛ ci kɛn gɔw. La ŋa̱c ni ɣöö mi can maar kɔn ji̱ can maar ban cu coth mi cɛ na gaak cɛ duɔth ca bi lɛ luɔ̱k ni kɛ ci na gaak cieŋ ëëdan ca ŋu lɛl bi na wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cɛ thuɔ̱k. Ban mi tuɔk ɛ gak ni ɛn ɛ ti ci gak lɛ kɛ ruɔ̱t yɛn ɛ tiit. Kɛ ɣöö ciɛ go̱r bi ram mɔ bi ɣä nyɔk mi nyɔɔk diɛ kɛ ɣöö run bia wä tekɛ problem ɛ nyɔk. Jɛn ɔ dee kɛn kɛ rɛy la päl kɛn tɛm a ta̱a̱ kä live video wee mi dee kɛn kɛ rɛy la wee bal balɔk ni jɛ thɛl a cɔc mi dɔ̱ŋ. Ŋäc mi a tuɔɔk ni tääŋ. You are taking good care of yourself. Ni ji̱n you look really beautiful. Cu wut lɛ nyuɔn kɛ rɔl la ɣöö. Yɛ kɔn nyan ɛn go̱o̱r ji̱ cieŋ ɛ nyaman ni ɣöö wi̱i̱dun go̱o̱r ɛ bal lɔ kä lɛt jɔk tɔŋ ji̱ go̱o̱r lɛt jɔk tɔŋ ji̱ jakä tɛn. Nyan ni ɣöö cieŋ ɛ wakä tɛn ti kä lɔ kä lɛt jɔk tɔŋ ji̱ ba lɔ tiek kä tɛn ti. Kä la wee ba nyɛ lɛp ɛ wä nööŋ ɛ ŋak kɛnɛ ŋak lɔ kä ɣöö bɛ lɔ wee ca kä tiek mi ciɛl ɛ naŋ kä tɛn ti kɛ kui̱ ciɛ yɔl. Kä ciɛl ɛ go̱o̱r ɣöö tɛn ti kɛ kui̱ diɛ. La jɔr ŋäcɛ kä. Ni lɔ bä thɔt wac thin an ŋɔ̱ɔ̱c cɛ. Cu diɛɛr, cu diɛɛr gat nya yuɔr wi̱i̱ yuɔr. Cɛ bä lɔ ko cɛ kä ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ dämandan thil mi dee lɛl. Dämandan ŋa̱c jɛ gat nyimandan nya dämandan bä lɛ jɔt töŋ ci nya linyɛ ni cuɛ ci ŋɔ wudä. La jɔr bä lɛ bä la ni nyɛ tɔrɔ ni cɛ kɛn rɔ̱ŋ kɛ nyin kɛ bä ni ji̱ nya ma din ta̱a̱. Nya wi̱c mi ram a rɔ̱ŋ kɛ nyin nya ma la nyin kua bä nyin peny ni rɛy duel gurä nya. Ji̱n ɛ cɛ kup di mi gɔ̱a̱n nya cɛ tim gurä la, every time I think about you, la, I think about kup di. Nya, an ta̱a̱ wä thiäŋ ɛ dan nya ma ni ɛ kɔn an cɛ kɛ thiäŋ ma ni mɛn cuali ma ŋuk wecɛ dan ɛ cuali ma ŋuk gualɛ na lä thi̱n nya din an ɛ dee wä thi̱n nya ni thiaŋ ɛ ɣɔn kɛn ɛ 7 cäŋ ɛ dee lat wä tuɔk thi̱n nya bäk ma jɛ la jɛ wä thi̱n kä jɛ nɛ kat ni jɛ kɛ gua̱k kɛ cuɔ̱c ku ben jɛ kɛ Facebook kɛ mɛ wä wac thac ɛ ciɛn ɛ jɛ. Nya ma ta̱a̱ kɛ rom mi empty right now bä bä kam ji̱ bä ni ji̱n yɛn. Mɛ ciɛ wee wac thac ɔ yɔ ciɛn ɛ jek bat ɛ tɛmɛ ji̱ kɔn jua ben pɛrɛ ni mɔ jɛ dɔl ben jek duk ni mɛ ciɛ lɛ ben nyɔk kɛ kiɛk piny gɔl ɛ nyɔk kiɛk jiɛn ɛ. Nya ma lɛ ni a go̱r ɛlɔ̱ŋ nya la lo̱k ni ɔ ka bi puɔn nhial wi̱c ciɛ riir baŋ puɔn ni. Nya puɔn nya thil puɔn nya ben nya puɔn nya mɛ cɛ ŋa̱c ɔ ci bɛrɛ jɛ tɛl ani anɛn kä la̱ny ji̱n ɛ thi̱n ciɛn yɔn ɛ ji̱ kä cɛ ŋa̱c mɛ cɛ ŋa̱c thil ɛ ji̱. Ko ciöt ku ti kɔn anä wakä thac ciöt ŋa̱t kä ti kɔn ciöt cual ŋu. I know. Ci kɛn wä ben nhial nyama din kɛ nyin ŋa̱t kä dee la guic ni kɛ Facebook, but ciötdɛ ciötdɛ dee ku cɔl i̱ jɛn ciötdɛ mɛn tɛmɛ kulɛ pay bɛ jɛn ciötdɛ dee cɔl i̱. Mi cɔl lo̱k, ɛmɛ kulɛ yɔ̱ŋ. Lo̱k yak. Jɛn kulɛ dee ciötdɛ mɔ kɛ ɣän thaŋ yak. Cɔl i̱ lo̱k yak. Lo̱k yak, lo̱k yak. Ɛ lo̱k yak. Ɛ lo̱k yak. I know. Nyamat, nyamat ber kɛ cu dual la diɔt ɛmɛ bɛ pɛlɛ la diɔt. Cɛ wee la diɔt ɛmɛ yɛ kɛ tɛn thi̱n. Cu dual kɛ la diɔt nyama ci yɔt. Nya ci dual kɛ la diɔt nya guɛr la diɔt nya yɛ kɛ ni ŋɔŋ la wee bɛ la wa yɔt dee bɛ la wee ci nyɛ lɛ bä wee mi tɛmɛ kɛ tɛn thi̱n bɛ ji̱ wee jɛ mɛ la bɛ ni yɔt dee kä kɛ puɔn kä thol ji̱. Nyɛ lɛ bä nyɛ lɛ bä di dual kɛ ci yɔl cɔr nɛ ci yɔl kɛn kɔn luɔ̱ŋ ka di baba. Nya guɛr lɔ kä guɛr ŋɛ ci jɛ guɛr lɔ kä ni guɛr. Ci yɔl ci yɔl ni ku nyɛ nyɛ kɛ ci nyɛ nɛ kɛ dee lɔ wä dual kɛ kɛ. Bɛrɛ bä ni ji̱n bä ji̱ bin cɛy. Mani ma ji̱ ben kä lac di mɔn tɛk kä kuɛn ni diaal kɔn ti rol an a jiök in a wä kä lac video nyi lɛ bä. A kɛ ɛn dee control an ci yɔl i̱ kɛn a ŋäc ka di. Ɛn ci kɛn a ŋäc. Kä ku lan a wä nɔnɔ ma ɣän puɔ̱ny ni riɛk la ɣöö ɣän ɛmɛ caŋ a tac. Ɛ jɛn. Caŋ a tac ran. Caŋ a tac. Kɛ ɣän cien ca ji̱ tac nyi a luth kɛn nyi a ca ji̱ tac kɛ ji̱n ni la ka yi̱n bɛ tholo ni ka di ni la lek ni ri ni ku ni kɛ kɛ. Nyɛ la bä yɛ. Niɛn ka niɛn la pa jɔw ru ka niɛn la jɛ niɛn. Ata mi cɛ ji̱ ciɛk niɛn kɛ high blood pressure di yɛ jek ca wä ni nhial. Ca wä ni nhial, you know. Nya, ɛn gua̱th dee kɛ kuɔm thin kä nɛy diaal kɔn dee kɛ kuɔm thin la wä they don't want to see me and I don't want to see them. Kua̱c jɛ jɛ. Lal kɛn nɔ, abɔ mi di ben kä Tennessee bi ben dɔl ni tök bi ka mɔ ni ku. Ɛ politic, everything ɛ politic. Nya, math ɛmɔ ca lo̱k, math bi yɛn, math yɛ ran kɛ 2 day, 3 day, run bɛ gua̱n guɛɛr hi̱t ɛmɛ dɔ̱diɛn bɛ wä jäk ɛ ben bɛ yi bɛ nyɔk ɛ dɛm ni. Ci mɛ go̱r. Life. Nyamɛ, this is life. Welcome to America. Wec ɛmɔ ɛmɛ jɛn ko̱r ɛ duel thi̱n nɛmɛ jɛn gua̱a̱r lat kä ruadɛ mɛ cɛ pak cien lät bɛ dhɛn bi duun ala bɛ nyuur duel cien wa gua̱a̱r mɛ dɔ̱diɛn. Bä ŋi̱eec kɛ ɣöö la ka dhuat kɛ di. You know? Ɛn dhot. Kɛ di thiak thiak ala ɣöö ji̱n ŋut ɛ kɛ ta̱a̱ ɛ wal yak päl tɔ̱tɔ̱ni. Cɛ rɛ ci gaŋ ram ni tiek dee tɛm. Kɛ bo̱ŋ ni ti ci gaŋ jɛ bɛ raan bɛ lɔk kä nɛmɛ yɔ ci wä wuth kä mɛ dɔ̱diɛn bi yɛ nyɔk ɛ jäk jaak kucɛ dɔ̱diɛn. Thilɛ riɛk tɔ̱rɔ ni thia̱k kɛ thia̱k bi mi luäk. Ala ɣöö ci na gak kɔn gua̱a̱mɛ la ɣöö everything ɛ politic. La dɔl ni jɛ mɔ. A jiäk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wa cia rum kɛ man cɔɔni ku kuecɛ mɛ cɛ lɔc na dhuaar kɔr man cɔɔni kiɛn ɛ kɛ ni ŋa̱a̱ni wi̱cɛ mɛ kuecɛ luɔtdɛ nɛy ti ci cɔw mat nɛy ti la gak nɛy ti dee cɔw mat run kä nɛy ti la gak. Ala yɛn a bäni ji̱n bä yi bä luäk. Policy ba ibi ŋi̱i̱c kɛ politic ɣöö ti diaal la yɛn politic. Niɛn nyin kul yɛn wa Africa bia kuɛn bia ben tekɛ ruac jɛ da da da. Lal kɛ ni jɛ mɔth bi dä. Thilɛ cakɛ lat ɛlɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ni. Ca wi̱dun bak baaŋ dee yɛ moc kɛ high blood pressure baaŋ for no reason. Kä nyama kä nɛ kurɛ la nyuur kɛ na dɔ̱k kɛ ruac kɛ na la gaat tiani ŋu cɛ kɛ moc kɛ high blood bɛ raan ni nyuɔɔr kä Facebook bɛ ji̱ nyuɛc bɛ ji̱ nyuɛc bɛ ji̱ nyuɛc gua̱a̱th mi thilɛ mi rom yɛn. It's okay, it's okay. Just Yɛn a kɛ mi cɛ kɛ kuän kän yɛn a cam yɛ raan ciɛ ma nɛy di la gak nɛy di mi̱th kɛl di thal gua̱a̱th kɛl duel kɛl na bi na rɔ̱diɛn nyir anan kɛ nɛy di tëë di tɔ̱tɔ̱. It's okay. Nyama mi wi̱i̱ guun kɛ ci. Ni ji̱n yɛ kuɔr tɛk dee kɔn gak kɛ ŋi̱c tɛk dee kä ŋa̱c tɛk du kɛ nɛy di la gak ba thilɛ nɛy ti kuɔc tɛk diɛn ɛ dɔ̱ŋ ca wä guiir raan ram mi ciɛ nyir cɛ ji̱ wä la tɛk ran. Alive, alive. And then bi raan i̱ ben kuoth kä jɛ. Ɛ tɛn ji̱ lar mi ɛ guamɛ kä bia lo̱k yɛn diaal, yɛn diaal, yɛn diaal bia lo̱k, but ɛn raan ŋäcɛ kä ko ram wä rɔ dɔp kɛ ŋä wä ben kä live, you know. Thil ram mi kui̱cä. Kɔn te kɔn kɛ problem mi di̱i̱t mi ci kɔn go̱r ɣöö bi kɔn acknowledge, ci kɔn go̱r ɣöö bi kɔn accept. Mental health mɛ mi wa tɛkɛ gaat ti kɔn kɔn parent ni. Okay? But nobody wanna talk about it. Kä yɛn nyɛ ko̱r ɛn tämɛ ji̱ kuath thiec ko̱ kuan kä lat ɛ tɛk ko̱ ci politic. Mental health dɔ̱ŋ ki̱ni kɛ math kiɛ dɔ̱ŋ ki̱ni ka̱n i̱ guic cak diagnose. Bi bɛ rual kä mental health ɛ tämɛ problem ji̱ kuath thiec kɛ nɛmɛ. A ji̱ kuath thiec kɛ nɛmɛ nyɛ ko̱r. Yɛn ɛ ci ko̱ ŋa̱c ɛ te diaal tɔ a ji̱ thiec ɛ bi ɛ lo̱c ni kä lay. And then mental health dee te kä Ramadan ɛn tuuk go̱o̱c jɛ ni bɛ na bɛ ruec baŋ kiɛ dee te kä Ramadan ɛ bɛ na bɛ loc. I wanna know this. Yes, because mental health tëë kä ji̱ ram ɛmɔ mɛ gak baŋ kɛ no reason ɛ gua̱a̱m mi thim mi naŋ kä nɛmɔ. Nyɛ lɛ bä. Nyɛ lɛ bä. Mental health ɛn cieŋ ɛn doctor. But mental health a combination of all the traumas tin jiɛn kɛ kɔn ni kä Africa dan ɛmɔ. Plus in diaal ci kɔn kɛ lɛ ben jiek tini. Plus ci na la single kɛ na young, you know, take care kɛ rɔɔdu ji̱n ŋa̱t kɛ all combination of tɔrɔ ni ci rɔ loc la behavior mi cieŋ ŋa doctor yɔ thil ram mi go̱o̱r yɔ correct. You know, a tɛn la kɔn ni mɛ ti kɔn ni kä Africa ni ti ti thilɛ kɛ kä na nyia. Mi aran dɛ nyɔt mɔ ni bi ran dɔp la mac. Ni ɛ ɣän ɛmɛ mi ci raan nyɔt mi cɛ dɔap der wut yic dee ŋuɔ̱n ji̱ di lɛ ga̱a̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r tëë di̱t, you know. A thilɛ ram bi nyɔt ɛn ko̱ tɛt na thi̱n ci te thi̱n. La ɣöö nɛy ti kuar kɔ ca kä ɣa̱ yɛr kɔɔri kɔɔra. Thilɛ mi woc kɛ thi̱n. Kɛ ŋa ka̱n ɣa̱ yɛr nyɛ lɛpä. Ciɛ lat ni hire kä ŋa̱t i̱ kɛ cɛy-tan ni kɛ ŋu ciɛ jɛ lat ɛmɛ lat ni hire kä ɣöö kɛn cikɛ thiec jɔp dɔ̱diɛn ci jɔpdiɛn ɣöö män ni wä kuɛn ŋa Africa jɛ la jɔpdiɛn a bikɛ te thi̱n. Kä jɛn ɛ kä ŋu ku yɛ rɔ la bother kɛ jɛ mi ci raan go̱r ɣöö ŋot ɛ kä love la ɣöö you still believing kä love ŋu diɛɛr kɛ ji̱ kɛ ram mi ruac ɔ, you know. A jɛn ɔ di rɔɔd pal piny di dun go̱r ɛ mä bitdä mi cia rɔ liŋ yɛ raan dee yɛn lat bitdä. You know, amäni ɣöö mi cia rɔ la liŋ because la wee duŋ nɛni da̱ŋ. Ɛŋu tëëk kä kɔn kärɔɔdan kɔn gaa jiök ɣɔn ŋu ci gaa jaak rɔɔdiɛn kuäth ɣɔn nya yak. A kä kɔn gaa jiök dini jɛn ta̱a̱dan. That's who we are. Ko gaa jaak ma jiɛn kädɛ ni ciaŋ ni ɛ duaŋ gaa jiök ɣɔn cual i̱ duaŋ ɛ duaŋ thilɛ duaŋ gaa jiök mi ci ni kɔt. Okay. Kä dɔŋ diaal in jäl kä dɔŋ gaa jaak ŋu ci gaa kän gaa jaak ma ben kä live video ni kuäth kän na. Kuäth kä rɔɔdiɛn. Dɔŋ kuäth kän somewhere else, you never know. Video mɛ tiɛk video tiɛk ni di dhal yɛn ni wecɛ mɛ dee yu thil gaa jaak ma nɛnɛ kɔn ni diaal la te thin dee ku thil ji̱n ji̱ ram a lɛ bi ni tɔn ni ti kɔkiɛn. Kä nyɛ lɛ bä yɛ nyɛ lɛ bä. Ɛŋu la ran wee a go̱r kɛ cɔwɔ kä bɛ lat ɛŋu ci ɛn bet kɛ biɛ dun. Kä jɛn bi. Ciɛ ɣän ta̱a̱ mi ɣän jian ɣän ta̱a̱ wa kɛ Africa mɔ wa go̱r kɛ ran. Dee ni rɔ ŋa̱c ni wi̱c mɛ cä ŋa̱c ca dee ŋa̱c dee wä bä ciop ca dee ŋa̱c bä cɔwɔ. Ŋu la lat kɛ jɛ. Kä jɛn go̱ra ni kä ku te ni nɔnɔ jɛn ba lat thɛ jɛn bä te ni jɛn thilɛ bɛ ŋut, I know. Because tiek cɛ pel thilɛ wec mi ba lat in tiek a tiek jiöni ni jɛn ɛn ɛmɛ kɛn tiek nyaŋ ni mɛ cɛ wee diɛl a jɛ guɛc a ciɛ tiek com tiek. Nyaŋ jɛ nɔ dee kumɛ wee mi ruec a piny ɔ ciɛ nɛn kä kɔmɛ ni. Nyɛ yaŋ. Ɛ dɔ̱ŋ ciɛ nɛn kɔ cɛ bä lɔk ni. Mëë cɛ ji̱ yɛn nɛn jaak thin ɛn tämɛ. Jaak kä ŋa̱t ni jaak kä kɔmɛ nɛn tämɛ jaak thin. Ɛ ciɛ nɛn kɔ cɛ bä lɔk. Ɔ, jaak thin jaak ruec ɔ piny guam. Kuäth ram a ci ŋa̱t jak ɛ mi ji̱ ram a bä bä go̱r rual nɛ mɛ a ca rual a woc. Ci ram a ci duɔr jak kɔ cɛ ci ɔ nath a nyuuth la nyuuth ni tueny. Ji̱ ram a ci duɔr tuany ci ni bi nöŋ rɛc. Ba rɛc kɔ nɛ bi kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ bi yiey ku bikɛ kɔc. Yeah, thank you. Kuäth jɛ ram a ci duɔr tuany ti ram a ci duɔr tuany ram mɔ cien a go̱r bä tueny rɛc kɔ cien rual a go̱r bä la bä kac nhial. Ɔ rɔ dan cɛ tekɛ high blood. Ɛ mi cɛ bɛ rɛc mɛ ni tuany bä bit bɛ rom ni nɛ yɔ thɛr mɛ bi bɛ lat. Okay, ka tueny rɛc. Ɔ yɛn nyɛ ɣɔk ci bɛ nɔ. Ai, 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 nya yaŋ. Kuɛ mɛ bɛ wä ga bä go̱r. Jɛn cɛ gɔrɔ is mi kä mɛ ci rɔ ka̱n thilɛ. Ti thin nya yak. Nyɛ ko̱r. Ɔ nya yak nyɔk rɔ jiɛŋni. Tha̱a̱ thi̱n nɛ ni tiɛrɛ mi la cäŋ ni ji̱ mɔr. Ɛn kä la ta̱a̱ ji̱ kuur kä la ta̱a̱ ji̱ ruac. No̱o̱ni jiɛ nyanya di lɛw abi abara. Uci izi. Simi. Cun bä nööŋ. Waŋdä go̱o̱rä nɛn. Waŋdä waŋ gɔ. Cuɔ guic kɛ kɛn. Lokä. Ya le lokä yakä. Ɛ lokä yakä. Lokä yakä. Okay. Nya ya kiam jɔk. Nya nya di lɛw. Lɛw pat. Kä kɔn ci waŋ. Ɛ kä mɛ cärɛ lɛlɛ mɛ cɛ bä cärɛ thacɛ nyɛ köör gurɛ jiɛŋni duundu nyɔk. A jɛ kɛ a ciek lɔkä. Ciek tu tuɔ. Ciek lɔkä ŋa. Nya yak nyɔk ɛ jiɛŋni man nyɛ mal. Wa. Kä nyɛ mal nyaadɛ nɛ kä nya yak nya pan col. Kä nyaadɛ kɔn ciɛ yɔl. Ciɛ yɔl de ciɛ yɔl pay. Aa ciɛ yɔl kɔdi. Yɔal mɛ yɔal a kɔn ciɛ nyɛ ja̱a̱n kiɛ yɔal raar. Yɔal a kɔn ciɛ yɔl in te nɛy thi̱n kɔn ciɛ yɔl kɔn ciɛ jɛn yɔal kiɛɛr kɛnɛ yɔal raar ciɛ yɔl kiɛɛr ciɛ yɔl raar. Yes. Jɛn ɛn ciɛ dun a jɛ. Ey. Ɛŋu jiɛk ɛmɔ yɛ lat yɛn ɛmɔ nin. Diɛw yɛ lat yɛn ɛ nin. Ey, ca lat ni ji̱. Diɛw mi wee kän can. Lɛ wä nɔŋ nyɛ ɣɔk nyɛ kuaŋ nyɛ ɣɔk nyɛ. Ciɛ nyɛ ɣɔk nyɛ kuaŋ nyɛ kuur. No. Nyɛ kuur mɔ bä ciɛ nyɛ kuur. Nyɛ kuur nda. Ɔ ŋa. Nyɛ kuur ja thin cɛ dun ɛ jak. Nyɛ ko̱r cɛ rɔɔdɛ thac nyɛ ko̱r yɛn dee dun ɛ jak ɛ nyɔk ɔ cɛ rɔ thac. Ci maar waŋ nɛn mi waŋ ɔ waŋ nyɛ kuur i̱. Nyɛ kuur i̱ bä rɛc. Ɛ cɛ bä rɛc. Ɛ kä nyɛ ko̱r. Kɛ ciek bam. Ɛ tɛmɛ bä kɔn thiec kɛ nhiam mɛ thiec kä la rɔ lo̱c ni ŋä kiɛ tɛ nyiŋ rɔ kɔŋ ti la di ko jɛn bä kulɛ riɛt. Ko mi lat ni nyiŋ rɔ kɔŋ kɛn tɛ bi riɛt thin.